Pernahkah Anda melihat ikan layur sebesar ini? Nelayan tua ini baru saja menangkap ikan layur raksasa yang ukurannya jauh lebih panjang dari ikan layur biasa. Di atas geladak kapal, ia dengan bangga memamerkan tangkapannya. Lihat perbedaannya. Ikan layur biasanya hanya sepanjang lengan, tapi yang satu ini melebihi tinggi tubuh manusia. Benar-benar tangkapan luar biasa. Apa menurut Anda ini ikan layur terbesar yang pernah ditangkap? Tulis di komentar dan jangan lupa like serta subscribe untuk video seru lainnya.